Ngai tauvin tua hin, phat chai toh kilhon in, tua hin channel khat promote hin nei kit u tin na. Tua channel min promote diu chu ahile ipi na de, Ngailutna Crossbear. Ngailutna Crossbear Official na. Tua lai chu channel hi, a screen a hung kitah doh in chule description a jong comment box a hung kikoi ding ahin tin, music khat present hin bol ding ahin tin, chu chu thanop tah in na ngai u tin na. Na mitlhi lung hi jongle Vicks beh ana kinu la na lungsah tah in tin tua hi emotional thona music khat ahin mu ding ahitai. Ole o. Na thil beh na nu beh. Nei na sanpi ding ahi jing in chi. Wa, athupi te. Chi jing na. Wa. Bol thei sunsun na. Wa. Bol thei sunsun chi. Ita hi na mun na lo. Calling you say. Guys, tun thu hi, ka loipa toh, Lamka sunga ka kimanchah na ka chei mi ko jong mi ding ahitai na. Tua hi achaina toh kilhon a kei ti neo hi. Achaina mo mo da bro, Kailash Boma tunia hi present bol a, MC gift bol a ka che ding ahi na, guys. Thanop tah in video hi apat apat jo chan gei in vai kiti mo ve o. Tua hi Sahenjang a kona ka hung kipat doh na. Kaprang Bazar chu ka hin phah ding ahitai. Gari in aduchat pen petrol chu tai. Ga thun hon hi na, chi kan thun jo jo hon le tua hi. Ka hung len phei kit hon ding ahitai. Vaipu KTM a. Tha bom kikha thei. Scrap ma chu. Lai mani anom anom jing sun le kol chu tui oi don le as ku ke lo. Modi na dinga ground su si deu. Modi le ma kita na lai. Mo ita lim. Normal. Lai jong e, lampi sim no bang khan um le, anop mo ta je dan. Guys, tua chun, bro, Vaipu ta na. Bro, Kailash umna mun chu ka hung an tai tua. Video chu thanop tah in vai kit diu hin tin na. Ma nasa mo mo jing. Kipat liat ha. Na kipat liat ha. Kailash bang kigot thupi mo mo jia nasa mo mo. Ka gin chat. Nang jong na thupi na bai. Ei, ka te, ei loi chu ya kithupi ta kei da mo. Kui, nang ngo ta te dinga kui ma het kham nang kilou na. No ta te dinga ma chu sun le jan i ba diu bou e. As, ta hi lai chi speaker e hung chu pa ding dan na. Tuibung bazar sung kithong liva na. Gari gincha kija lou hi la an thei le an mat, an mu ding dan e. Bol le tang. Bol thei. Na sana. Hello, masapen a muntina um sopi u le nao loi le pai te jouse nabonchauvin kajana salam kahin bol uve. Tuni khon jong gelphah lou hel chun na. Bro Kailash kihui talou na, laiya, brother Ulin jong na. Ama hi tampin het diu katahsan in na, ajeh chu ama hi mi minthang tah khat ahin. Musician lang, ti lang, musician lang, la lang, hon la lang hon na bol ti tua. Ama jong hi, in kisutu pe pe tang a kipah lheh in ama hi, keima hi le ama hi gift neo khat pen chu kabol ding ahin la, tuni kimutu ta a chu upai um tapon na. Kei jong jinga khu che ding kahi ta, Kangpokpi lang che ding kahi ta a chu upai um tapon. I damnau le na, akikit teng le ini bol diu tan tin, tuni kho hi, amasapen in, ipi le video kipat diu ta jeh a amasapen in kin na. Ngailut thilpeh neo khat kanei nom na. Okay. Chu hin, ngailut thilpeh neo cha chu hin pen ka. Okay, tua lai chu kahin thilpeh ding hi, thil thupi behseh chu ahipoi na. Mi dang, mi haosa ho dinga ahilou le, nang a chu, na kisim jou mama ding na. Na kisim jou mama ding na. Hijongle chu, sana toh ti thei toh khop ma na. Nang na sanpeh ding ahi jing in chu. Wa, athupi te. Che jing na. Wa. Bol thei sunsun na. Wa. Bol thei sunsun chu kahin bol hi chu ahi jing na. Yo. Kipah e bro. Kipah e. Beli na ba si ai te. Guys. Ahoi, hoi na le. Ahoi. Sisi ma chi mong mong na loi pai na. Kipah mong mong e tuni e. Lian Kipgen Official na. Loi pai ngailut na jal a. Sum tamtah seng, tha le jung seng a, lim hoitah hung pe jeh in ama chunga avel in kipa thu kaphong e. Kakipah mong mong e. Tunia hi, tua hi hung kihousa thei ding kahi pouvin ajeh chu, lampi pang koma kiumna. Bol thei bol ma kahi ba, customer nga tho lou e ba. Jeh chu tua hi ipi le na yo. Self introduction khat chu na. Min, nahe sang chu tampi nante jong nahelou ho dinga chu na. Keima chu na la te kha ve nangma kiphun hana chu hin nei o. Kei, koi pen a? Amasapen nang kinei la ba le Ulin na. Ulin hi tu sei ti Ulin, pi masai tai. Hitin kitol u te. Ama alen jo jin na, ama pa. Ama hen jo jin. Microphone kichu yo. Hala kei kipah na tun ho. Keima cha hi jong leng. Chulai nangni same kihonna an che kong kha thei jin. Mani jal in Pathen kathangvah e. Kei chu imacha kahi poi jongle, naote, Kailash tang hin Pathen jal in, Pathen thu le la ana, kana kimangcha jing. Ajeh a kei kile, band khat nei kahin na. Ngailutna Cross Band, ti khu hin Pathen thu jal a la a, akham kham a tuni chan pa hi. Tute chate toh hin kimangcha khom keive ti chu. Kamin in le Ngamlen hin na. Tuta toh na El Salam pa hi. Ta chu tun chan ka Pathen lenggam ma dinga hi. Akham kham a kalsong jing kei ti chu themcha khat kasei nom hi. Introduction phat na. Kipa me le hung chibai bol ta. Ale tu hin bro Kailash na. Ama self introduction ni kinei kin le kipa min te. Mipi jouse, ain jouse nabonchauvin. Jingkah phat le salam kahin bol e. Sun phalou dam mo na. Vai pha le chunga pa brightness hung hat le tu chu. Vai pha kahin bol e. Tuni, vai pha ngailutna jal a, hiche kipa thilpeh matam tah, choh tho ding le kichoh jou lou ding ngailutna ahin pe jeh in ama chunga kipa thu kaphong in. Kei min ahile Kailash kahin, kaumna ahile Tuibong Ebenezer a cheng kahin, D Ebenezer a cheng kahin. Tule tua hi, kanu kapa jong adamin, ka u te, pasal nga le numei nga kahiuvin, kei pasal a dia neo pen kahin. Tule tua hi, kei hin, kol chu kahe ji e. Tuibong bazar a hi, lampa ma hi. Kol chu kahe ji e. Kakipah e bro. Okay. Dang dang ho chu Q&A ho chu na. Kabol nom thei na hi la, tua hi, ahung pui jap di ta hi chu na. Idam le khovei lang le ahung kiung kin le na. In nom te na na bol ta. Ole guys, tua hi na. Thil khat chu kana he, kana suhei tan chu. Athupi mong mong jing khat kana heimil tan na. Sorry, nei ngaidam uvin la tua hi. Bro Kailash in na. Kei channel a dinga, viewers ho dinga hi present khat ahin bol ding ahin tin, music khat present ahin bol ding ahin tin, chu chu thanop tah in na ngai u tin na. Na mitlhi lung hi jong le Vicks be ana kinu la na lungsah tei tin tua hi emotional tah na music khat ahin mu ding ahi tai. Ole o. Na thil be na nu be. Ole music track chu kahin lha ding ahi tai na. Na kigin ta na bro. Ole. Na bol na. Tua hi lampi lah a hi noise jang khong um ding na. Kol chu thei le thei le hung kihamu be tapon na. Bu hung kine na leng katha la samin. Ama le lunghal vang um ta pa phalbi, phalbi hung hi ta chavang ni no hung su ta na. Chai chila oi, chi gen thei lungdon hi na. Hi mun kati. Lung na chimse ni mun na. Lung na chimse ni. Public la le public la thu lo thu am he. Okay, ready? One, two, three. Thil hi jong la kan bol le, loi pa. na. Ole, sopi u le nao, loi le pai teu sina bonchauvin, tua chun, bro Koilas a kona chun lung emotional tah music khat chu na. Mitlhi lung thei hi jong le lungsahna thei khat music chu ihin mudoh pi tauvin, ama chun sei jou lou kipa thu in phong kit uvin na. Hiche music ahin mudoh kit na, hiche music lampang a hi doh nom neocha khat kahin na, kahin nei na. Phat sotpi, phat sot le jong le hiche chungchang hi na. Themkhat be, iti ti na hung kipat na, ahilou le iti na hin mu thei, hiche music mu ni na. Detail neo khat be, mi na hin um di ka tahsan a chu na. Hiche na mu na mi, na thei le mu hi, ha ahilou le nom na sam? Thei le. Thei le ka mu hi, abul langa chu ka kijil kila chun ha ka san. Ka mu thei a chun ka sa kit in, tu lang ka mu kha kilou phat in na. La kha i mu jong le, i khopi jouse, ana ro na. Ama le, ana lai lou ri chang, ana ro ji. Ka hi la kha jong mu. Dam thei ngai na. Dam thei ngai na. Tu, ka tu ro ngai, ka tu ana ro ji na. I hu jong na, ka ngai. Chi, ha vang, num vang, num thu vang hilou na. Ala sa hoi sa le na. I min tin. In kimudoh, in kimu khavei ga, kimu khavei ka ga try dam. Ngai mu tang pa. I kimu mo mo ke khavei ga try ngai ka tina. Da ite. Si, si, si. Guitar sang a, go. Sana. Ka mu su ta ke. Ka te. Sorry, sorry, sorry. As. Khavei ga mun ke ka tina, guys. Ka polo i ja bro. Ita hi na mun na lo. Asiam. Chapa ke. Ni lhum keng kibol na lai ke thip ka hi bi jing na. Ka den pa sa mo mo ji ta bang thil nan bol doh thei na. Nam sunga dinga nang boi na hi. Adang dang chu mu thei na te na. Jong le nam sunga dinga ka ga he dom, ka ga he thei dom pen hi nang hi nai tia thil ga mu doh hi na. Kei, imacha hi jong le ka ga pachatna nu khat chu na bro. Itabang a hi na hin bol jom jing hi, dang dang chi sang ana. Ka hi, Laidung ho, eiho nam sung ka hetna bol nan chu na. International level chan gei ana. Mi a thei ho ding hin bol jo jing ti chu keima, imacha hi jong le chan ka ga tilkhouna nu chu hi na. Ai, pi le guys, tuni khoa dingin, bro Koilas a konin, emotional music ngai tah khat jing ngai tauvin tua hin phat chei toh kilhonin, tua hin channel khat promote hin nei kit u tin na. Tua channel min promote diu chu ahile ipi na te, Ngailutna Cross Bear Official na. Tua lai chu channel hi a screen a hung kitah doh in chule description a jong comment box a hung kikoi ding hin tin. Chi tua channel kahin promote pen hi. Bro, Brother Lin, ama channel hi ahi na. Hijeh chun kei channel hin dia ei ngailu jousen jong ama channel jong hi subscribe na bolpeh u tin, chule Brother Koilas a jong na, channel jong subscribe na bolpeh cheh ding kiti uvin, tuni khoa dinga seithei seimu a video kahin bolna uva, kei suhkhel bolkhel tampi um ding tin na, chapang cha kahin houlim jong kathim nai sai poi na, ma chu tia kibol vang ahi, itabang video bol thei jong chu kahi nai sai nai poi jongle, thil khat chu i kipatap lou le na. Bol doh um lou jeh chu kei jong. Tua hi hung kipatap pan pan kahi na. Training. Training la pan pan chu kahi nalai bou in. Bro sim boi ho tani te ka le va chu pumi thei lou ding kahi na kei chu. Ahung kipatap pan pan kahi jeh chu nei ni het thim diu. Bai la ka chu ka sa kiti. Ahung kipatap na ti. Kipatap. Kipatep. Hung ga sei. Hung kijil til. Hung kijil til kahi ni, hung kijil til kahi jeh chu, asuhsa kam thei poi na ka thusei u jong chu mattu ha he ding tampi um in na. Alright guys, ka kiphat lam na thu cham, neocha ka ga sei nai chan hi ta na. Hichan hin video ana chai mo mo tau tin, abonchauvin ana damsel tauvin le bye. Tuni khoa dinga bro Koilas present i bolna u chi chi lim chi hi tai na guys. Chi hoitah vang chu hi poi na, ahijongle sana dangka sanga manlu jo na, nana gel ding ahi mai na. Chi, alai na kol chu ti, na kol chu hi na muna na kita thei te. Mi on na. Iti chu kita dan le chu nal nga le chu. Imacha hi poi e, chi imacha hi poi e. Kin choi na. Normal tah kala bou choi imacha hi lou na chi. I bol thei sun sun tia hung kibol ahi bouvin na. Ni gel thupi behseh ding ahi poi e. jouse mong mong. Last in ei treat na uve tunia. Samong mong. Ale. Tua hin Bro Kailash koma kona hin chibi kit doh kit ding ahi tan na. Keu jong. Gachi, hello, gachi phei kit nge na. Ei. Ole, ole, damsel sel u te. Kimu lou jong le na.